ในวันนี้ จะได้พูดกันถึงอาตมยตาให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นด้วยการใช้อุปมา Today we'll speak further about Atammayata in order to understand it more clearly, more fully. And we'll do so by using some metaphors. สิ่งที่เรียกว่าอุปมานี่ก็ช่วยได้มากมันคือพูดจากสิ่งที่เราเข้าใจดีอยู่แล้วออกไปยังสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจโดยการเปรียบเทียบกันนี่เรียกว่าอุปมาใช้มากในการศึกษาธรรมะ The use of metaphor can be very powerful. With metaphors, we can speak about something that we are very familiar with, that we know quite well already, and then use that to point beyond to something that we don't know yet, that is still unfamiliar to us. In talking about Dhamma, metaphors are a very useful way to try to express things, and so they're used quite a bit. ในวันนี้อยากจะอุปมาด้วยออกซิเจนท่านทั้งหลายก็รู้เรื่องออกซิเจนอยู่ดีซึ่งเป็นใจความสำคัญว่ามันขาดไม่ได้นะชีวิตนี้ขาดออกซิเจนไม่ได้ ถ้ามันไม่พอเราก็ไม่สบายเอามากๆถ้ามันขาดเลยเราก็ตายในไม่กี่นาทีอาตมมยตานี่ก็เหมือนกันถ้ามันขาดมากไปเราก็มีความทุกข์มากมายถ้ามันขาดเลยเราก็มีการตายทางวิญญาณ So today we'd like to use the metaphor of oxygen. All of you know oxygen quite well. You've heard about it plenty in your educations. We all well know that if we're lacking in oxygen, then we are very uncomfortable, ill, and in pretty bad shape. If we lack oxygen completely, if there's no oxygen, then we die quite within a few minutes. With Atammayata, it's the same. Whereas oxygen is something absolutely necessary for life, we can say the same thing about Atammayata. If we don't have enough Atammayata, then there is a lot of dukkha, a lot of spiritual pain. And if we're completely lacking in Atammayata, no Atammayata at all, then we are spiritually dead. So Atammayata is the same as oxygen. Without it, we can't live. คำว่าตายทางวิญญาณมีความหมายอย่างเดียวกับที่ใช้ในไบเบิลเจเนซิสรู้ดีรู้ชั่วแล้วกินเข้าไปกินผลไม้รู้ดีรู้ชั่วแล้วก็ตายในที่นี้หมายถึงเป็นทุกข์มันเหลือจะทนได้ถ้ามันมากไว้อีกก็จะเป็นบ้า
จะฆ่าตัวตายก็ได้จะเป็นบ้าเองก็ได้คือหมดคุณค่าของชีวิตนี่เรียกว่าตายทางวิญญาณอาตมยตาก็มีความหมายมากถึงอย่างนั้นถ้าขาดเลยก็จะต้องตายทางวิญญาณ When we talk about spiritual death, we're talking about the same thing that is mentioned in the beginning of Genesis, where God told Adam and Eve that if they ate the fruit of the tree of knowledge, then they would know good and they would know evil, and they would die. This here means, of course, spiritual death, or dukkha, that if we know good and evil, if we don't have Atammayata, then our life is full of attachment. And because of this attachment, there is a great deal of suffering. If there's too much of this attachment, if there's not enough Atammayata, there's a lot of dukkha. But if there's no Atammayata, then there's so much dukkha that we even go crazy. And so for this reason, some people kill themselves, or if they don't kill themselves, they lead a rather worthless existence. Without Atammayata, a human life can be completely wasted, so that it has no value, but is just a long process of insanity. เราจะมองดูกันใน3ความหมายความหมายที่1คือป้องกันความหมายที่2คือต่อต้านความหมายที่3คือทำลายมันเป็นที่รู้กันอยู่ว่าออกซิเจนป้องกันไม่ให้เกิดความผิดแปลกเข้ามาในร่างกายแล้วก็ต่อต้านเมื่อเชื้อโรคมันเข้ามาในร่างกายแล้วมันก็ทำลายเชื้อโรคหรืออันตรายที่เข้ามาในร่างกายดูให้ดีให้ครบทั้ง3ประการก็จะสมบูรณ์ป้องกันต่อต้านและทำลาย We'd like to look at this in 3 aspects or 3 functions. The first is protection, second is resistance, and third is destruction. In terms of oxygen, first of all, having a healthy supply of oxygen allows the body to protect against disease organisms, against bacteria and germs and viruses and so on. Also, if there's enough oxygen, it allows the body to resist any of these things, to stand up to. One is the general protection, and the second is to specifically stand up to any organisms that come in, a kind of immunity. And then third can actually destroy any disease organisms. So there are these 3 aspects to our subject: protection, and then standing up to or immunization, and then third, to destroy the harmful agent. เมื่อมีอตัมมยตามันป้องกันไม่ให้เกิดอาการที่เรียกว่าบวกลบมันทำให้หมดความหมายความเป็นบวกเป็นลบนี่ป้องกัน
ถ้ามันเกิดเป็นบวกเป็นลบขึ้นมามันก็ต่อต้านไม่ให้มีอิทธิพลกับจิตใจในที่สุดมันก็ทำลายความหมายคุณค่าของความเป็นบวกหรือเป็นลบนี่ให้หมดสิ้นไป With Atammayata, it works in a similar way. First of all, Atammayata can protect against the arising of positive and negative. The values of positive and negative can be prevented from arising. Or, if positive and negative should arise, at least there can be an immunity against them so that they don't have any, even if they occur, they don't have any power over the mind. And then third, Atammayata can destroy the meaning and value of that positive and negative. So Atammayata has these three fundamental functions. นี่คืออุปมาของอัตมยตาด้วยออกซิเจนที่ท่านรู้จักดีอยู่แล้วขอให้ท่านรู้จักใช้อัตมยตาเหมือนกับที่รู้จักใช้ออกซิเจน So this is using oxygen as a metaphor for Atammayata, because oxygen is something that you already know quite a bit about. And so we encourage you to use Atammayata as well as you are able to use oxygen. เมื่อท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติท่านก็จะมีความรู้เรื่องอัตมยตาอย่างเพียงพอในความรู้เรื่องอัตมยตาเนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบเพราะเรารู้เรื่องมายาหลอกลวงของสิ่งต่างๆดีให้ไม่เกิดความหมายตรงกันข้ามอัตมยตาป้องกันไม่ให้เกิดความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบขึ้นมา If we practice anapanasati successfully, then this will lead to the knowledge of Atammayata. And then Atammayata will prevent against the arising of the qualities of positive and negative. Through Atammayata, we'll see that everything is just maya or illusion. That all these things are just illusions, and then they won't have any power or quality or value of positive and negative. Instead, there will be the opposite, the knowledge that we call Atammayata. And in this way, Atammayata prevents against the arising of the qualities, the values positive and negative. ขั้นเมื่อเผลอไปบ้างหรือมีอวิชชาบ้างมันเกิดความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบขึ้นมาแล้ว ความรู้เรื่องอัตตมยตาก็จะต่อต้านไม่ให้ความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบเนี่ยเจริญต่อไปที่จะรู้จักไอ้ความเป็นบวกเป็นลบว่าเป็นมายาอย่างก็ว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกอันนี้เป็นเพียงระบบประสาทรู้สึกหรือความรู้สึกของระบบประสาทไม่ต้องมีความหมายเป็นตัวกู้ว่ากูจะได้กูจะเสียกูจะอยู่หรือกูจะตายอย่างนี้มันไม่มี
แต่ความรู้เรื่องอตมยตาต่อต้านไม่ให้ความรู้สึกบวกลบนั้นทำหน้าที่ได้ or in situations where we have slipped where the mind has erred a bit and ignorance has come in causing the arising of the values of positive and negative. In these cases, Atammayata can provide an immunity where these positive and negative values don't have the power. The mind can resist these values so that the thoughts of I and mine, so the ego doesn't get concocted. In this way, Atammayata can provide an immunity against these positive negative values that have been allowed to arise through a slip in mindfulness. And then these positive and negative values are seen as just illusions, as maya. And so the mind doesn't get caught up in them, doesn't get trapped by them. And this is how Atammayata can withstand any positive and negative values that do arise. เมื่อความรู้เรื่องอตมยตาสูงสุดยิ่งขึ้นไปจนถึงสูงสุดมันก็ขจัดนิสัยความเคยชินที่จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบออกไปโดยสิ้นเชิงถึงที่สุดแห่งความรู้อันนี้มันก็เรียกว่าเป็นอาตมมโยคือเป็นพระอรหันต์ When the knowledge of Atammayata has progressed to its completion and perfection, when Atammayata is known on the highest level, then it will completely get rid of our habit of taking things as positive and negative. This tendency to value things positively and negatively will be completely destroyed. When Atammayata is known completely in this way, then any possibility of positive and negative can be completely uprooted. And then such a being is called Atammayo, which is a synonym for the Arahant, the awakened being. เมื่อถึงขั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมาทำให้ท่านหัวเราะหรือร้องไห้ได้ไม่มีอะไรมาทำให้ท่านดีใจหรือเสียใจได้กระทั่งว่าจะไม่มีความรู้สึกที่เป็นดูอลิซึมใดๆทุกๆคู่ When you have this full understanding of Atammayata, there will be nothing that can make you laugh or cry. There will be absolutely nothing that can make you glad or sad. There will be nothing that has the ability to concoct feelings of dualism and duality in your minds if one fully understands Atammayata. ปัญหาทางจิตทางวิญญาณจะไม่มีอาการที่เป็นทุกข์ทรมานทางจิตทางวิญญาณใดๆ And then there won't be any mental and spiritual problems for you. All such problems will be gone. There won't be any conditions
of mental and spiritual suffering in any form whatsoever. มองดูง่ายๆจะเห็นได้ว่าความรู้สึกหนักในชีวิตนี่มันเกิดมาจากความรู้สึกยึดถือในบวกและลบไม่มีความหมายเป็นบวกและลบมันจะไม่มีความรู้สึกมีปัญหาใดๆมันไม่มีความหนักมันไม่มี burden of life ถ้าถึงที่สุดแห่งอธรรมยตา One can observe that the feeling of heaviness in life arises from the feeling that there are positive and negative values by valuing things positively and negatively. When there's no such positive and negative values, then there's no feeling of heaviness, of weariness, of having burdens or problems when Atammayata is known completely. อาการของกิเลสทั้งหลาย จะเป็นความร้อนทรมานก็ดีเป็นความมืดมัวหลงไหลก็ดีผูกพันเป็นภาระผูกพันก็ดีไม่มีเกิดไม่ได้ถ้าเราไม่อยู่ใต้อำนาจของความเป็นบวกหรือเป็นลบของสิ่งนั้นนะ All of the defilements, the kilesa, which have the characteristics of being hot, all the defilements are hot, and that means they're tormenting us with that heat, have the qualities of darkness, of confusion, and also have the qualities of being bonds, things that tie us up and chain us. All of these aspects of defilement, the heat, the darkness, and the entrapment arise because we're deceived by the values of positive and negative, and then get lost in those positive and negative values. จะยกตัวอย่างมาพิจารณาบ้างแค่ตามสมควรเช่นความรัก ท่านก็รู้จักมันพอสมควรแล้วว่าความรักโดยเฉพาะความรักทางเพศ ถ้าเรามีความรู้เรื่องอตัมมยตาไม่หลงบวกหลงลบแล้วความรักมันเกิดไม่ได้เช่นความรักทางเพศที่ทำอันตรายคนเป็นบ้าฆ่าตัวตายอะไรเหล่านี้มันทำไม่ได้เรื่องความรักมันควบคุมได้ We can raise a few examples to show you what is meant here. For example, love, especially sexual love. Sexual love can't happen without the values of positive and negative having arisen. If there is Atammayata, so there's none of this positive and negative, then that sexual love that makes people crazy, which makes people fight and even kill each other, such love can't occur with Atammayata. เราจะควบคุมความรักได้ และแม้ว่าจะต้องมีความรักก็มีได้ โดยที่ไม่ต้อง
เป็นอันตรายอัตมยตาทำให้รู้จักความรักว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกทางระบบประสาทหรือทางจิตใจทำให้มืดทำให้โง่ทำให้หลงไปเราก็หยุดได้แต่เราก็จะบริโภคความรักคือรสของเพศนั้นได้โดยที่ไม่ต้องรับความทุกข์ถึงขนาดนั้น The knowledge of Atammayata can protect against or can control this kind of love. Through Atammayata, if it's necessary for there to be this love, Atammayata can prevent it from being dangerous. Atammayata will allow one to see that it's just a naturally occurring feeling. It's a kind of feeling that arises through the nervous system that occurs naturally for the mind. Atammayata that can see this, if we can see it this much, understand love this much, then it can be prevented from making us crazy, from getting violent, from causing a lot of problems over love. So even if one must consume or one must taste the flavors of sexual love, it can be done so without all the danger. Atammayata can prevent it from causing too much dukkha. It won't be so bad with Atammayata. เมื่อไม่มีอตมยตาก็จะมีความรักชนิดที่กัดเจ้าของ ขอให้เข้าใจคำว่ากัดเจ้าของให้ดีๆไม่มีอตมยตาแล้วอะไรมีอยู่ก็จะกัดเจ้าของจะมีความรัก ที่จะกัดเจ้าของความรักกลายเป็นการทนทรมานไป ถ้ามีอตมยตาควบคุมไว้ได้ความรักก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นจะกลายเป็นสิ่งที่ใช้เป็นประโยชน์ได้จะเป็นอาหารเพื่อความปกติของชีวิตนี่ก็ยังได้นี่เรียกว่าอตมยตาควบคุมความรักไม่ให้ขัดเจ้าของแต่ใช้เป็นประโยชน์ในการที่จะมีคู่มีพาร์ทเนอร์สำหรับเดินทางไปในชีวิตสู่ความสูงสุดในชีวิตก็ยังได้ Without Atammayata, love will bite its owner. Please understand these words well. The words will bite its owner. If we get involved in anything without Atammayata, that thing will bite its owner. It will claw and scratch and create a great deal of suffering for its owner. So love, if there is love without Atammayata, it just becomes a lot of torment and suffering for the lover, for the one who loves. But with Atammayata, love needn't be such a problem. Love can just allow us, or with Atammayata, love can be something useful. It can allow us to live in a normal, ordinary way. If without Atammayata, this sexual love keeps tormenting us, with Atammayata we can deal with that situation in a healthy, normal way. We can in this way call it a kind of mental food. With Atammayata, love can be a kind of mental food which we consume when necessary in order to maintain our balance and mental health. In this way,
And also Atammayata helps us to live with another person. With Atammayata, love allows us to have a partner in life so that we can travel the path of life with a companion. But without Atammayata, that love will be a constant source of problems. เมื่อมีอตัมมยตาความรักอย่างกิเลสนะมันก็จะกลายเป็นความรักอย่างที่เป็นธรรมะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรได้โดยง่าย ไม่มีอตัมมยตาความรักก็ลงไปในความตกต่ำเป็นความรักของกิเลสที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในโลกทั่วโลกปรากฏข่าวให้เห็นอยู่ทุกวัน Without Atammayata, love is a defilement. It's something low and crude. But with Atammayata, love can be dhammic. It can be a Dhamma kind of love. With the Atammayata, love takes the forms of such as metta, which a friendly kindness or a kind friendliness, karuna, compassion, mudita, to be happy when others are happy, to be happiness at the happiness of others, and ubekkha, an even-mindedness about the situation of others, so that we're always ready to help them when there's an opportunity. These are some examples of Dhamma love, and these can occur. Love can take these forms when there is Atammayata. But without Atammayata, love becomes something very low and crude, as we can see is very dominant in the world these days. The news that is often appearing points out very clearly how low and crude love is often becomes, because there's no understanding of Atammayata. สรุปความว่า มีอตัมมยตาแล้วก็จะควบคุมความรักได้ ไม่ให้มีความรักชนิดที่เป็นโทษเป็นอันตรายก็มีแต่ความรักที่เป็นคุณเป็นประโยชน์นี่เรื่องของอตัมมยตาเกี่ยวกับความรักในชีวิตประจำวัน In short, Atammayata can cope with, can regulate love, can control love, so that love is not harmful in any way. Instead of love being something low and dangerous, love can be beneficial and useful, something of great value. So this is one example of the value of Atammayata, that it can turn love into something truly beneficial. ที่นี่ก็มาถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามคือความโกรธ ไม่มีอตัมมยตาไม่สามารถจะควบคุมบวกลบเมื่อเป็นลบมันก็โกรธคิดดูสิความโกรธนี่เคยโกรธกันมาแล้วทั้งนั้นมันร้อนเท่าไรมันทำอันตรายเท่าไร มันฆ่าคนได้ง่ายๆนี่เป็นเรื่องของความโกรธถ้าความรู้เรื่องอตัมมยตามีอยู่มันไม่โกรธหรอกมันโกรธไม่ได้ Next, we can look at the opposite of love, which is anger. If there's no Atammayata, then there's no ability to control the feelings of positive and negative. And so when the negative comes up, we
we blindly react with anger. All you have to do is think about this for a moment, because you all know what anger is. You've all been angry often enough to know that what we're talking about. When we can't control that feeling of negative, then anger arises. But with Atammayata, we can control those positive and negative feelings, and then anger doesn't have the ability to arise. ถ้าในกรณีที่ความโกรธ หรืออาการที่โกรธมันจะมีประโยชน์บ้างนะเราก็มี artificial anger ได้แปลกดีไหมถ้าเด็กๆเขาดื้อเราจะแสดงอาการโกรธให้เขาเห็นเราไม่ต้องโกรธด้วยความโกรธของกิเลสเป็นโกรธอย่าง artificial ก็ทำได้นี่ก็ด้วยอำนาจของอตัมมยตา In certain situations where anger might have some benefits, then we can take advantage of those benefits. We can have an artificial kind of anger without actually experiencing the anger itself. For example, sometimes to make a point with children, one has to look angry. So one can display the effects or the conditions, the symptoms of anger, without having the defilement of anger. This may seem a little bit, this is quite a strange thing, but with Atammayata there can be artificial anger without the defilement of anger. And so then such an anger can at times be valuable. ท่านทั้งหลายก็รู้จักความโกรธมันดีแล้วว่า มันเป็นน้ำหวานเมื่อแรกเริ่มเมื่อเบื้องต้นมันเป็นน้ำหวานแต่พอในสุดท้ายที่สุดมันกลายเป็นยาพิษ ความโกรธมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเราไม่โกรธเราไม่ต้องโกรธนี่มันสบายกว่าสบายมากชีวิตนี้มันเย็นความโกรธนั้นเปรียบด้วยไฟชนิดหนึ่งมันร้อนขอให้รู้จักใช้อตัมมยตาในการควบคุมความโกรธ You've all tasted anger before, so you ought to know that at first it's very sweet. It's like a very sweet, delectable drink. But then in the end it becomes a poison. It's much better. Life is much more peaceful and comfortable without any anger at all. Without any anger, life is very cool. Anger can be compared to a certain kind of fire, and it burns the mind very hotly. When there's none of this anger, then life is very cool. Atammayata can control, can regulate this anger so that life can remain cool. ความโกรธนี่ยังควบคุมยากกว่าความรัก ระวังดูดีๆมันเป็นเรื่องที่พลุ้นพลันรวดเร็วและรุนแรงควบคุมไว้ไม่ได้งั้นมันก็ฆ่าบิดามารดาของตัวเองได้ฆ่าตัวเองก็ได้ฆ่าบิดามารดาก็ได้ทำความเจ็บปวดให้แก่บิดามารดาอย่างยิ่งขอให้เกลียดกลัวความโกรธไว้มีเครื่องมือที่จะกำจัดความโกรธคืออตัมมยตา So please learn how to use Atammayata to control anger.
With this anger, you must be very, very careful. It's much more difficult to control than love, because anger is something that flares up. It erupts quite suddenly. It's very fast, and so if we're not extremely careful, it exceeds our control. And it's a very dangerous thing. Because of anger, people kill their parents. We even kill ourselves. We might kill our parents, we might kill ourselves, or we inflict a great deal of pain and torment on our mothers and fathers because of this anger. You ought to be very frightened, terrified of this anger, by seeing how dangerous and horrible it is. If we can see this, then we can find the Atammayata that we need to control it, so that anger doesn't cause all those problems. ทีนี้ก็มาถึงความเกลียดท่านทั้งหลายคงจะรู้จักมันดีเมื่อเกลียดใครสักคนหนึ่งเท่านั้นพอได้ยินเสียงเขาเท่านั้นแหละก็เป็นทุกข์เพียงแต่ได้ยินเสียงเขาก็เป็นทุกข์พอเห็นหน้าเขาก็ยิ่งลำบากมากนี่ความเกลียดทำให้อยากจะไม่อยู่ร่วมโลกกับคนคนนี้ไม่อยากอยู่ร่วมโลกกับคนที่เราเกลียดมันก็ทำลายความสงบสุขเหมือนกับความตายทางวิญญาณทุกคนไม่ชอบสิ่งที่เกลียดไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเป็นบุคคลหรือแม้แต่เป็นสัตว์เลี้ยงถ้าเกลียดแล้วไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินไม่อยากจะอยู่ด้วยกันหรือร่วมกันนี่เพราะมันติดบวกหรือลบมากเกินไปความเป็นลบมากเกินไปทำให้เกลียดความหวังบวกมากเกินไปทำให้เกิดลบกำจัดความเกลียดเสียด้วยอตัมมยตา Next there is hatred, something that all of you know as well. When just hearing the name of someone we hate makes us suffer. And then if we see their face, we suffer even more. Because of this hatred, it torments us even more. And then we don't even want to be in the same world with this person who we hate. Because of this hatred, we want to get them out of this world or get us out of this world. Something which completely destroys our inner peace and tranquility. It's just like another kind of spiritual death. Because we're too lost, too deceived by the positive and negative values, this happens. And when something is very negative, then we hate it. Whether it's just an ordinary object, an inanimate object, or another person, or even a domestic animal, someone's pet. If it's too negative, then we hate it and can never be at peace because of this hatred. When we're too attached, when we're too caught up in the positive, this gives rise to the negative. And when there's too much of this negative, then it leads to hatred. And you all know what a problem hatred is. เพียงแต่เห็นชื่อของเขาที่เราเกลียดในหน้าหนังสือพิมพ์มันก็ทำให้เราปั่นป่วนสูญเสียอีกพิมพ์เปลี่ยนไปเยอะแยะบางคนฉีกหนังสือพิมพ์ถามว่าฉีกทำไมเพราะมันมีชื่อของคนที่เขาเกลียดนี่คนนี้มันจะเป็นฮิตทีเดียวเพราะความเกลียด
คอยดูดีไอ้ความเกลียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราอยู่โดยที่ไม่ต้องมีความเกลียดอะไรดีกว่า Or just reading the name of someone we hate in the newspaper can bring up anger. We've even seen people, we saw someone tearing up a newspaper and asked them why they were tearing up the newspaper, and they said because this person's name is in there. And so hatred can make us do such ridiculous and crazy things. Because of hatred, we can become hysterical. It can cause all kinds of psychoses. And then there's no way we can be at peace or be sane and healthy when there is hatred. So it's much better to live without any hatred at all. เมื่อเราเห็นใครคนใดคนหนึ่งดีทำประโยชน์กับคนที่เราเกลียดเราก็เพิ่มความเกลียดในคนนั้นขึ้นมาทันทีถ้าใครไปดีกับคนที่เราเกลียดเราก็พลอยเกลียดคนนั้นเข้าไปทันทีแล้วก็เพิ่มคนเกลียดของเรามากขึ้นในโลก If we see someone doing something good for a person we hate, then we go and hate that person who's doing the good thing. If we see a person help the one we hate, then we go and hate that person who's helping. And so we increase the amount of people that we hate in this world. And it can go on and on like this for a long time. Wouldn't it be better to abandon hatred completely? ถ้าเราเห็นคนใครคนใดคนหนึ่งทำอันตรายคนที่เราเกลียดขัดแย้งคนที่เราเกลียดเราก็รักคนที่เป็นเพื่อนเกลียดกันเราก็มีเพื่อนที่เลวๆมากขึ้นในโลก Or if we see someone harming or disagreeing or arguing with someone who we hate, then we go and love this person. If A is harming B and I hate B, then I really like A. And so in this way we pick up a lot of really dangerous, stupid and worthless friends in this world. ทีนี้มาถึงความกลัว ความกลัวนี่มันลำบากมากมันเป็นสัญชาตญาณ มันก็ทำความทุกข์ให้มากทีเดียวสิ่งใดที่เป็นนักติฟเราก็กลัวทำอันตรายจิตใจของเราไม่มีความผาสุกเราก็อยู่ด้วยความกลัวเราคิดนึกขึ้นมาก็ได้ในโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ก่อให้เกิดความกลัวเรื่องทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางอะไรต่างๆก็ล้วนแต่ก่อให้เกิดความกลัวแม้ในสิ่งที่เป็นโพสิทีฟเราก็ยังกลัวมันจะสูญหายไปเราอยู่ในความกลัวว่าไอ้เนกาทีฟจะเข้ามาไอ้โพสิทีฟจะออกไปนี่มันก็อยู่ในความกลัวอย่างนี้ทรมานจิตใจสักเท่าไหร่ Next is fear. Fear is a very natural, instinctual reaction to things. And it's something that can be quite a bit of a problem. There are a lot of things that are frightening for us. And this fright can really torment us. This fear can really take us over and dominate us. Sometimes it's just a very simple, instinctual kind of fear. But often it's a fear that we think about and dwell upon and blow up into a really huge problem.
It can bring quite a bit of suffering to us. When there's something negative, something we take to be negative, then we're afraid that it's going to come and bother us, hassle us, harm us. And so, because of the negative, we're experiencing a lot of fear. Often this is only taking place in our own thoughts. It's not really true, but we fear a lot of things in this way. Or if there's something positive, and there are all kinds of things in this world that are frightening. The world is full of frightening things. Politics, economics, laws, all kinds of things are quite frightening. We're afraid that they can come. They all have the potential to harm us and cause us disadvantages and problems. And then even positive things, we're afraid that they'll go away or disappear, that we'll lose them. And so this world is full of things that can be frightening for us. And so fear is very frequently destroying our sense of peace and balance. เราอาจจะคิดขึ้นมาด้วยความคิดที่ผิดเพราะความยึดมั่นในเรื่องบวกและลบเราอาจจะฝันร้ายเราอาจจะกลัวอย่างไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวความที่ติดในบวกในลบนี่มันทำให้เกิดความกลัวไม่มีอำนาจแห่งบวกและลบแล้วเราไม่อาจจะเกิดความกลัวเนี่ยขอให้มองดูอย่างนี้อาตมยตากำจัดความหมายแห่งบวกและลบอาตมยตาก็ป้องกันความกลัวต่อสู้ความกลัวทำลายความกลัวได้โดยสิ้นเชิง When we think in foolish ways, when our thinking is incorrect, we can cause ourselves to be afraid. Fear is a foolish, incorrect way of thinking about things. When we're too attached to positive and negative, the result is often fear. There may not be anything really to be afraid of. There might not actually be any danger or harm. But if we think incorrectly, then we turn it into a problem. We evaluate things as positive and negative. And then attaching to that, we create fear where there's nothing actually to be afraid of. We ought to be very, very careful about this. With Atammayata, we can prevent ourselves from being deceived by the positive and negative. And when there's no positive and negative, then it's probably impossible for fear to occur. ที่นี่ก็มาถึงความตื่นเต้นความตื่นเต้นเป็นมายาที่สุดแต่เราก็ชอบเราไปดูกีฬาแล้วตื่นเต้นเราไปดูกายกรรมการแสดงที่ยากที่ลำบากเราเรียกกันในภาษาไทยว่ากายกรรมก็ตื่นเต้นความตื่นเต้นทั้งหลายเป็นในทางบวกก็มีทางลบก็มีเพราะว่าเรามันหลงในเรื่องบวกเลยเรื่องลบถ้าเรามีอตัมมยตาไม่มีความรู้สึกที่เป็นบวกเป็นลบไปดูกีฬาไปดูกายกรรมไม่มีความหมายเสียสตางค์เปล่า The next is excitement.
We really like to be excited. We go around looking for excitement. There's all kinds of sporting events, for example, to excite us. Or there's fantastic shows such as these acrobatic shows where people do all kinds of marvelous stunts and feats in order to excite us. Excitement can happen in both positive and negative ways, because excitement is a result of being tricked by and infatuated with the positive and negative. But when there's Atammayata, then none of these things have the power to excite us. There isn't this craziness about these things. And then so we don't waste our money to go and see things just to get the cheap thrill of excitement. ความตื่นเต้นในทางลบ เราไปดูมวย ไปดูการดวลการต่อสู้ ไปดูการต่อสู้ระหว่างวัวกับคนที่ประเทศสเปนอย่างนี้นั่นเป็นเรื่องโง่ของความตื่นเต้นที่มาจากความหลงไหลในความหมายของบวกและลบขอให้ดูให้ดีว่ามันทำลายอีควิลิเบรียมทำลายบาลานซ์ของจิตเหลือประมาณและมีประโยชน์อะไร Because of this excitement, we like to watch boxing matches, watch two men beat each other up. Or we like to watch bullfights in Spain, where in the end the guy butchers this animal. Because of excitement, because of being infatuated with the positive and negative, we get all excited about these things. It's all really stupid, isn't it? This stupidness of this excitement. It destroys the mind's balance and equilibrium. And what benefit is in it? What benefit is there in things like boxing and bullfighting? Where can one find any real value? ความตื่นเต้น ไม่ใช่ความสุขขอให้ดูให้ดี มันสูญเสียความสงบความปกติหัวใจจะเต้นแรงความดันสูงความตื่นเต้นนั้นดีอะไรขอให้มีอตัมมยตาให้ควบคุมความตื่นเต้นชีวิตนี้จะเย็นมากขึ้นชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของมากขึ้น Look carefully and you'll realize that excitement is not happiness. Although when we're very confused, we easily mistake or easily take excitement to be a kind of happiness. But pay attention to excitement and see what happens. The heart beats faster and more strongly. The blood pressure goes up. We twitch. We even shake. It destroys. It puts a terrible strain on our bodies and also stresses the mind. Where's the value in this excitement? What benefit does it give us or give anyone? With the Atammayata, we won't be tricked into excitement anymore. We ought, if we can prevent and be immune to and even destroy this excitement, then life will be much cooler, much healthier, without all those heart attacks and all that kind of excitement. มีคนเอาวิดีโอ
กายกรรมมีชื่อเสียงที่สุดของเมืองกวางโจวในประเทศจีนมาให้ดูทุกคนไปดูเสียค่าดูอย่างน้อยชั้นต่ำสุด150 บาทมันก็ได้ความตื่นเต้นมีอิทธิพลมากยอมให้คนเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรไปดูขอถามว่ามันมีประโยชน์ให้ชีวิตมันสั้นเข้าหรือให้ชีวิตมันยาวออกไปความตื่นเต้นนี้ทำให้ชีวิตสั้นเข้าหรือให้ยาวออกไป Somebody brought a video of this famous acrobatic show or acrobatic group from Guangzhou in China. They come to Thailand and a video was made. And somebody charged 150 baht a person to watch this video, and all kinds of people went to watch it because it was so exciting, so thrilling. We'd like to ask you, what is the benefits of excitement? Does it make life shorter or make life longer? What is the advantage of excitement? That it makes life shorter or makes life longer? จะถามครั้งสุดท้ายมันทำให้เราโง่หรือให้เราฉลาดความตื่นเต้นนี่มันทำให้เราโง่หรือทำให้เราฉลาด And finally, we'd like to ask, does it make us stupid or more intelligent? Does excitement make us more foolish or does it make us more intelligent? มันก็เป็นปัญหาอันหนึ่งนะเพราะว่าเราเสียเงินเสียเวลาเสียเรี่ยวแรงไปเพื่อดูเพื่อหาเพื่อมีความตื่นเต้นนี่กันมากทำให้ต้องการมีอะไรใหม่ๆแปลกๆเรื่อยต้องจ่ายเงินเรื่อยเพราะหลงในรถของความตื่นเต้นจนตัวสั่นExcitement can be a real problem because it causes us to spend a lot of money, use up a lot of time, expend a lot of energy in pursuit of this excitement. We give a lot of attention to finding excitement. We waste a lot of resources merely for the sake of excitement. And what do we get out of it? What are the true benefits of it? It makes our bodies shake. It makes our eyes twitch. What is the real benefit of this? Is it something that really improves our life or something that just destroys life? ฉันขอสนใจอาตัมมยตามันเป็นป้องกันต้านทานและทำลายปัจจัยแวดล้อมทั้งหลายที่จะทำให้เกิดความตื่นเต้นและเสียความสงบสุข So please be interested in Atammayata, which can prevent against the arising of or can immunize against the things that have arisen, as well as destroy any of those surrounding factors that lead to the excitement, which destroys our natural peace and happiness. บางคนอาจจะคิดว่าถ้าไม่รู้จักตื่นเต้นซะเลย
จะเป็นคนบ้าไม่จริงอ่ะคนที่คิดอย่างนั้นแหละเป็นคนบ้า Some people think that if there's no excitement, then one is crazy. But this isn't true. In fact, the person who thinks like that is the one who's crazy. ไม่มีใครทำให้พระอรหันต์หัวเราะได้ไม่มีใครทำให้พระอรหันต์ร้องไห้ได้แต่พระอรหันต์ก็ไม่ใช่คนบ้า No one can make an arahant laugh, and no one can make an arahant cry. But an arahant is far from crazy, is far from insane. ทีนี้ก็ไปดูถึงความ วิตกกังวลความที่เยื่อใยเหนียวแน่นของความรู้สึกที่เป็นบวกเป็นลบนี่เราเรียกว่าความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์สิ่งที่ยังไม่มาข้างหน้าเนี่ยเราก็เอามาวิตกกังวลอยากจะหาอยากจะมีอยากจะได้ที่มันเคยผ่านที่มันเคยมีและผ่านไปแล้วเราก็มาอาลัยอาวรณ์ระลึกถึงที่ล่วงไปแล้วเนี่ยความหลงบวกหลงลบเนี่ยมันทำให้กระหายในอนาคตข้างหน้าถ้าอาลัยอาวรณ์ผูกพันสิ่งที่เป็นอดีตที่ล่วงไปแล้ววิตกกังวลอาลัยอาวรณ์นี่ทรมานจิตใจที่สุด Next, we'd like to look at worry and anxiety on one hand, and the what's called alaya and awada, which translates something like a feeling of that something is missing, or a feeling of reminiscence, or a longing for the past, with things that haven't come yet. We worry and are anxious, and about things that have already passed by, we long for them, we miss them. This anxiety and worry about the future is about positive and negative things that haven't even happened yet. And this is a habit that is firmly established in us. Or then there are those positive and negative values that have passed by already. And then we long for them, we dwell on them, we miss them. เวลาเรานอนไม่หลับ นอนไม่หลับคืนนี้นอนไม่หลับก็ตรวจดูมันมีวิตกกังวลอนาคตข้างหน้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราหลงบวกหลงลบเราก็ผูกพันกับอดีตที่ล่วงไปแล้วอย่างอาลัยอาวรณ์ผูกพันข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้เนี่ยทรมานจิตใจนอนก็ไม่หลับตื่นก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่หลับเพราะมันหลงบวกหลงลบถ้ามีอตัมมยตาแล้วอาลัยอาวรณ์ไม่มีนอนไม่หลับครับ These feelings of worry and anxiety on one hand, and longing and missing on the other, tie us to the future and the past. They keep us trapped in the future, in the past. For example, with worry and anxiety,
It even keeps us awake at night. We may go to bed, but be unable to sleep. If that happens, take a look and see if there isn't some worry and anxiety about something positive or negative off in the future, where we get ourselves stuck in the future so that it keeps us from sleeping at night. Or we can be chained to the past, where positive and negative things from the past, this positive and negativeness keeps us dwelling on them, longing for them, missing them, or reminiscing about them. And that also destroys the peace and balance of mind, to the point where, so this being tied up with the past and the future in these ways, it prevents the mind from being at peace. One goes to bed and one can't sleep. Or in the daytime, one is awake but isn't really at peace because of this being trapped in the past and future. With Atammayata, one is no longer trapped in the past and future, because there are none of these positive and negative values in the past and future. And so then there's a coolness, and one can be free of this worry and longing. One can sleep at night. One can go to bed and fall asleep and sleep soundly if there is Atammayata. ผูกพันอยู่กับข้างหน้าหรืออนาคตเป็นวิตกกังวลผูกพันอยู่กับข้างหลังที่ล่วงไปแล้วก็เป็นอาลัยอาวรณ์มันก็เสียความสมดุลคนเป็นอันมากจะถูกทรมานอยู่ด้วยความรู้สึกอย่างนี้นอนไม่หลับจนต้องกินยานอนหลับในที่สุดมันก็เป็นโรคประสาทขอให้รู้จักเชื้อโรคเล็กๆละเอียดแต่ร้ายกาจที่สุดคืออาลัยอาวรณ์มีแต่อาตัมมยตาเท่านั้นที่จะกำจัดดูเววิจิตได้ขอให้สนใจไว้อย่างหนึ่งเป็นยานอนหลับง่ายโดยไม่ต้องกิน So being tied to the future with worry, and being tied to the past with longing, both of these cause a great deal of suffering in human life. When they destroy the mind's balance. They keep the mind off balance with all this worrying and longing. And so people are unable to sleep properly. And then they go and buy sleeping pills. What a pathetic thing when people must take pills and able to sleep at night. And then taking these pills just makes the situation worse. And it becomes neurotic. When, on the other hand, and this all happens because there is no Atammayata. If there was Atammayata, one could completely sweep away all this worry for the future and longing for the past. We ought to be very careful about this little germ of neuroses, of worry and longing. It's very subtle and may seem insignificant. Many people think it's no problem, but it can grow and really destroy life. So we ought to be very wary of this germ and understand that we can use Atammayata
if we need a sleeping pill, the only one that really works is Atammayata, and it doesn't cost a penny, and you don't even have to eat it or swallow it. We ought to know this medicine of Atammayata that can free us from worry and longing. ทีนี้ก็จะมาถึงความริษยา ความไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าเนื้อกว่า ถ้ามีใครดีกว่าเนื้อกว่าก็มีความทุกข์แล้วก็คิดอยากจะทำลายเขาเสีย อย่างนี้เรียกในภาษาไทยว่าริษยา ในบาลีว่าอิจฉาริษยาอิจฉาริษยาในภาษาไทย Next is envy, or in Pali itsa, in Thai ritsaya. Envy is where we don't want anyone to be better than us, higher than us, more successful than us. And then if someone is better than us or above us or whatever, it creates a lot of dukkha for us. And we want to harm that person or get even or do something because of this envy. มันเป็นเรื่องของหลงบวกหลงลบมากเกินไป เราไม่อยากให้ใครดีกว่าเราทั้งที่ไม่มีเหตุผลอะไรมีแต่ไม่อยากให้ใครดีกว่าเรา เรื่องนี้ถ้าพูดตามที่เป็นจริงกันแล้วทุกคนมีความริษยาไม่มากก็น้อย เห็นเขาแต่งตัวสวยกว่าเราก็รู้สึกวุ่นวายใจด้วยความริษยา เห็นใครมีอะไรสะดวกสบายมากกว่าเราก็วุ่นวายใจแล้วก็ริษยาเพราะความริษยามันไม่บาลานซ์มันริษยามันเพราะมันไม่บาลานซ์ในแง่ลบมันก็ริษยาได้เราเลวกว่าเขาในแง่บวกก็ริษยาได้เราดีกว่าเขาไอ้ความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบนี่นำให้เกิดความริษยาความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบทำให้เกิดริษยาแล้วก็เกิดได้ทั่วไปเห็นเขาแต่งตัวสวยกว่าเราก็ริษยาแล้ว The feelings of positive and negative lead to envy. And this envy is something that all of us have got, or that's happening to all of us, if not a lot, at least some. For example, we see someone who has more beautiful clothing than us, and then we're envious. And this envy knocks the mind out of balance, makes the mind spin around in confusion. Or we see that something has a more comfortable house than us, or a more comfortable situation, or better food, or a bigger orange, or whatever, and we become envious, and this knocks the mind out of balance and into a turmoil. Envy can even take negative forms, where I am worse off than them. I feel that I'm worse than them, or have a harder deal, or more disadvantages, and then I'm envious. And of course the mind is neither balanced nor peaceful. In the positive side, it's envy that they've got something better, or more, or whatever. And this too
is harmful for the mind. So any kind of envy arises from feelings of positive and negative, and then takes positive and negative form. This is something that Atammayata can protect us from. ผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเข้ามาในที่นี่ผู้หญิงที่ไม่สู้จะสวยก็เกิดริษยาโดยอัตโนมัติ ผู้ชายคนหนึ่งสมาร์ทสวยมากเข้ามาในที่นี้ผู้ชายคนที่ไม่สวยไม่สมาร์ทมันก็มีริษยาแล้วโดยอัตโนมัติระวังให้ดีริษยานี่เกิดโดยอัตโนมัติเกิดแล้วกัดหัวใจที่สุด If a beautiful woman walks into this place, all the women who aren't so beautiful will get envious automatically before they even know it. Or if a good-looking man walks in, all the men who aren't very good-looking become envious immediately, automatically. This envy like this happens automatically before we even know it. And then it confuses the mind and harms the mind, puts it into a turmoil. Envy can happen to us automatically like this. We need to be very careful about it. พอความริษยาเกิด มันก็กัดหัวใจผู้ที่ริษยานั้นทันทีและก่อนด้วยผู้ที่ถูกริษยายังไม่รู้เลยผู้ที่ถูกริษยาไม่มีผลอะไรเลยไม่รู้ด้วยทำไมแต่ผู้ที่ริษยาจะถูกเป็นทุกข์กัดหัวใจก่อนด้วยความริษยานี่เราจึงทรมานใจมากเหมือนกันด้วยความริษยาซึ่งเกิดได้เองโดยอัตโนมัติเมื่อมีผู้หรือสิ่งอะไรที่สูงกว่าดีกว่าเข้ามาเป็นผู้เปรียบเทียบ When envy arises, it bites the heart of the one who's envious. It doesn't bite the heart of the object of the envy. If I'm envious, the envy bites me, and the person I'm envious of doesn't even know a thing. It's kind of silly, isn't it? That this envy, it arises automatically, and then bites its owner. It doesn't do anything to. It bites its owner first of all. So we have to be very, very careful about it. This ridiculous envy that causes us so much trouble and torment. เราอย่ารู้สึกอิจฉาริษยาเขาทั้งวันทั้งคืนริษยาเขาคนที่ถูกริษยาไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้เขายังนอนหลับสบายมันเสียหายมากขนาดนี้ So don't bother being all day and all night. Please don't bother being envious about anyone else. It happens very automatically that as soon as someone who's better than us or higher than us or has more of something than us, as soon as they come in, envy arises automatically. We oughtn't to let this happen because it doesn't affect them in the least. They still can sleep well at night and have no problems. But the envy really makes a mess of our own lives. So why bother? ความริษยาเกิดมาจากความหลงบวกหลงโพสิทีฟมากเกินไปจึงเกิดริษยาเราอ่านพบข้อความในไบเบิลถัดมาจากเรื่องที่พระเจ้าห้ามไม่ให้
กินผลไม้รู้บวกรู้ลบนะหน้าถัดมาก็ไม่เมื่ออาดัมอีฟเขากินลูกไม้นี่เข้าไปแล้วมีความรู้จักบวกลบแล้วลูกหลานของเขาลูกหลานของอาดัมอีฟพี่ชายมันก็หลอกน้องชายไปฆ่าเสียในป่าเพราะว่าพ่อน่ะมันรักน้องชายมากเกินไปพี่ชายทนไม่ได้พี่ชายอยากจะให้พ่อรักตัวเองบ้างก็หลอกน้องชายไปฆ่าเสียในป่านี่เพราะว่าพี่ชายมัน attach positive มากเกินไปนี่ความริษยามาจากความหลงในทางบวกมากเกินไป Envy arises because of being infatuated with the positive way too much. For example, we've read in the Bible, there's a story about envy. In Genesis, right after the account of how Adam and Eve came to the knowledge of good and evil, and therefore were punished by God with spiritual death. Right after that passage, after Adam and Eve have eaten the fruit and known good and evil, then there's the story of how the children, the sons of Adam and Eve, how the older brother was envious of the younger brother, and so he tricked the younger brother to go into the forest, and there the older brother killed the little brother. Cain killed Abel because Cain was envious of Abel, because Adam loved Abel more than he loved Cain, because Cain was so infatuated with the positive. This envy arose, and he went and committed the first murder because of envy. So envy arises from being too infatuated with the positive. ในทางลบก็เหมือนกัน เมื่อเรายึดถือในลบมากเกินไปเราก็จะเห็นเป็นปมด้อยแก่เราไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำให้เกิดความริษยาผู้ที่มีปมเด่นถ้าเรายึดในลบมากเกินไปเราก็รู้สึกเกลียดชังผู้ที่มีปมเด่นปมด้อยก็ทำลบเนี่ยก็ทำให้เกิดความรู้สึกริษยาได้เหมือนกันเป็นว่าทั้งบวกและทั้งลบแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความริษยา Envy can also arise from being too concerned with the negative. If one has any weak points or failings or whatever, then this leads to envy of those who are better than us, who don't have those weak points, who are successful in the things that we fail at. And because of this envy, we become angry with those people. We hate them. And so being hooked on the negative can also lead to envy, because we compare ourselves with others. This positive and negative gets us comparing people, and then there arises this negative kind of envy, which brings with it other defilements as well, such as hatred. ความริษยาเป็นมากจนถึงกับว่าไม่อยากให้ใครมีอะไรดีสวยมีค่าอะไรเหมือนเรานี่มันจึงมีปัญหาขึ้นอีกทางหนึ่งที่ว่าเราจะต้องหาอะไร
มาให้มีให้ดีให้สวยให้เด่นให้กว่าคนอื่นนี่เป็นเหตุให้ลำบากมากความริษยาเป็นเหตุให้เราต้องใช้เงินมาก Because of envy, we don't want anyone to be as good as us, or be as beautiful as us, or have as many things, or qualities, or wealth, or whatever as us. We don't want their house to be as good as our house, or their clothes to be as good as our clothes, or their wife or husband to be as beautiful as our wife or husband. Because of envy, we don't want anyone to be as good as us in any way. And then if someone is as good of or better, then we've got to struggle and compete and spend a lot of time, money, and energy to get better than them. So envy creates a tremendous amount of problems and trouble in our life, all because we're so wrapped up in the positive and the negative, so deceived by these illusions of positive and negative. ในที่สุดก็อยากจะพูดถึงความหวงและความหึงความหวงและความหึงมันคู่กัน ความหวงว่าจะเอาไว้แต่เป็นของเราอย่างเดียวเป็นของเราอย่างเดียวไม่อยากให้ผู้อื่นริษยาแล้วก็ไม่อยากให้ผู้อื่นมีก็เลยไม่อยากจะให้ผู้อื่นได้มีมากขึ้นมาที่เราหวงเอาไว้เราตระหนี่เราหวง ในทางวัตถุนี่เราเรียกว่าเราหวงแต่ในทางจิตใจเนี่ยก็จะเรียกว่าหึง สามีรักภรรยามากจนไม่อยากให้ใครมามองดูภรรยาของเขาถ้าว่าภรรยารักสามีมากเกินไปบวกเกินไปจนเป็นหึงแล้วก็ไม่อยากให้สามีนั้นไปบ้านผู้อื่นนั่นสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นนั้นเรียกว่าหึงความหวงนี่มันเข้มข้นมากเข้าก็กลายเป็นความหึงทุกคนมีความหวงและความหึงไม่มากก็น้อย Last, we'd like to talk about jealousy, or in Thai there are two words, huang and hung, which the last one we don't have as clearly in English. Huang is a kind of jealousy where we don't want to share anything with anyone else. With envy, we're envious of what others have. But with huang, it's a kind of possessiveness about what we've got. We've got something good, and we don't want anybody else to have it or benefit from it. So it's a kind of miserliness or stinginess. Huang is about normal objects, any normal thing that we don't want anybody to have or to benefit from. Hung is a kind of special kind of jealousy, the jealousy between husbands and wives, where, say, a husband loves his wife, and so if anyone looks at his wife, he becomes jealous. He becomes angry and furious if another man looks at his wife. Or a wife who loves her husband so much that she becomes jealous, becomes hung, so that if he talks to another woman, she becomes very angry and upset. If she doesn't want him to go outside the house, she's so possessive and jealous. So these are
other forms of defilement. Everybody's got these kinds of jealousy, both the ordinary form and the sexual form of jealousy. หาคำในภาษาอังกฤษสั้นๆไม่ได้เพียงว่าหวงเพียงว่าหึงช่วยกันคิดหน่อย เอาไปคิดตัวเองกันหวงหึง I'm supposed to find very short words for hung and huang. Huang we can very easily say jealousy, but hung I can't think of a particular word for this special jealousy between husbands and wives. So since the translator can't think of one, you can think of it on your own. ผู้ชายหึงไม่อยากให้ใครมองดูภรรยาของเขาเขาไปทำงานอยู่ที่ออฟฟิศภรรยาอยู่ที่บ้านเขาทนทุกข์ตลอดเวลาที่ทำงานที่ออฟฟิศถ้าเขาหึงถ้าภรรยาหึงพอสามีเขาออกไปจากบ้านเขาก็ตกนรกหมกไหม้ในใจตลอดเวลานี่คำว่าหึงพอหาความหมายให้มันอย่างเพียงพอ If a man is hung his wife, maybe I'll use the word possessive for now, this possessive jealousy. If a man is possessive towards his wife, and then he goes off to work, he's at the office and she's at home. If there's this possessiveness, he's tormented all day long, worrying and wondering about what she's doing, is there, what's the mailman up to, and all kinds of things. And if a woman is possessive of her husband, as soon as he leaves the house, she drops into hell. If there's this possessiveness, she's in hell all day long, not knowing what the husband is up to with his secretary or business acquaintances or whatever. If there's this possessiveness, it's incredibly destructive. And in just about all husbands and wives, there's a tremendous amount of this possessive jealousy. ถ้าความหึงเข้มข้นเขาก็จะเป็นบ้าเขาอาจจะฆ่าภรรยาของเขาได้ไม่ทันรู้เขาอาจจะฆ่าสามีของเขาได้ไม่ทันรู้ด้วยอำนาจของความหึงที่มันมากเกินไปจนเป็นบ้า If this possessiveness becomes really strong, it becomes insanity, to the point where a husband will kill his wife in order so that no one else can look at her, or where a wife will kill her husband so that he doesn't leave her. Jealousy can go to the point of insanity, and it drives people to murder. And in such an absurd way, murdering the one that one loves. ภรรยากับสามีทะเลาะกันมากที่สุดนั่นเพราะความหึง Husbands and wives argue so much, mainly because of this possessiveness. ก็คิดได้ตรงนี้หึงไปหาคำพูดที่หึง He's not ถึงก็ too เป็นบ้าฆ่าผัวฆ่าเมียแล้วเป็นนั้นว่าบวกหรือลบนี่เป็นต้นเหตุแห่งความหึงลบก็เป็นต้นเหตุแห่งความหึงได้เหมือนกัน
ถ้าภรรยาสามีของเราไม่สวยเราก็หึงเมื่อมีคนสวยเข้ามาเกี่ยวข้องภรรยาของเราไม่สวยแต่ผู้ชายสวยเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็หึงสามีของเราไม่สวยผู้หญิงที่สวยเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็หึงเนี่ยความหวงและความหึงนี่ทรมานจิตใจตลอดเวลาได้จนเป็นบ้าได้ในที่สุด This word possessiveness isn't enough to encompass what hung means. But hung is this very powerful possessive jealousy that happens between husbands and wives. I hope somebody can think of a good translation for it. It can be both, and it happens, this hung arises always because of being confused by, because we're trapped by positive and negative. It not only takes these positive forms, but it can also have negative forms. There can be a kind of this hung about, say, for a husband, his wife isn't so beautiful, and thenผู้ชายมีเมียไม่สวยจะหึงเมื่อผู้ชายคนอื่นเข้ามาหรือผู้หญิงคนอื่นเข้ามาอาจารย์พูดกำกวมเลยแล้วผู้ชายมีเมียไม่สวยแล้วก็เมื่อมีผู้ชายสวยเข้ามาผู้หญิงที่ไม่สวยก็จะหึงผู้ที่ไม่สวยจะหึงเมื่อมีผู้ที่สวยเข้ามาสู่คู่ครองของตนหญิงก็ได้ชายก็ได้เขาจะหึงเมื่อมีผู้ที่สวยหรือดีกว่าเข้ามาสู่คู่ครองของตน So, for example, if a husband's wife isn't so beautiful, and then a person comes by who's more beautiful, this will bring up this kind of this possessive jealousy in that husband, or same in a wife, is if her husband isn't so handsome, and then somebody comes by who's much more beautiful and handsome, then it will bring up this jealousy in her as well regarding her husband who isn't so handsome. Because of these comparisons, one gets hung up on that, what one takes to be a negative quality in one's husband and wife. And then that leads to this jealousy when the husband or wife is around people who are better in that respect. คิดว่าจะต้องเติมคำว่า crazy เข้าข้างหน้าคำว่า possessiveness มันจึงจะมีค่าเท่ากับถึง We'll probably have to add the word crazy in front of the word possessiveness for it to have the same value as hung. So hung is a crazy possessive jealousy. เรามีอาตัมมยตาไม่หลงบวกไม่หลงลบความหวงและความหึงเกิดไม่ได้นี่เราจะพบชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของเราต้องการชีวิตใหม่ที่ไม่กัดเจ้าของเราเอาอิทธิพลของบวกและลบออกไปเสียเราก็จะไม่มีทุกอย่างที่ออกชื่อมาแล้วเราจะไม่มีความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นความอิจฉาริษยาความหึงความหวงประโยชน์ของอตัมมยตา
With Atammayata, the values of positive and negative won't happen. And so then the positive and negative won't drag us into this jealousy, whether the ordinary kind of jealousy or this crazy possessive kind of jealousy. With Atammayata, the mind will remain cool and won't get caught up in these kinds of jealousy. With Atammayata, the mind is free of the influence of positive and negative, and so the mind remains cool. We all need a new life, a new kind of life, and Atammayata that releases us from the value of positive and negative is the knowledge that brings us to new life. If there's this Atammayata and the mind isn't being infatuated with positive and negative, then all these things that have happened that we've mentioned won't happen to us. We won't be tormented and troubled by love, by anger, by hatred, by fear, excitement, worry, anxiety, or longing after the past, as well as these two kinds of jealousy. None of these can trouble us. None of these will happen to us if Atammayata frees us from the values of positive and negative. This is what we call a new life. เราจะเป็นอาร์ติสที่สุดของอาร์ติสเราจะมีอะไรเป็นอาร์ติสติกไปหมดเลยเราจะมีความรักอย่างอาร์ติสติกความโกรธอย่างอาร์ติสติกความเกลียดอย่างอาร์ติสติกความกลัวอย่างอาร์ติสติกอะไรเป็นอาร์ติสติกไปหมดเลยมันไม่กัดเจ้าของมันจะไม่มีการกัดเจ้าของเนี่ยชีวิตเย็นชีวิตที่อยู่เนื้อ positive และ negative. With Atammayata will be an impeccable artist, will be the perfect artist, the most talented artist that there is. All of these things won't be problems for us, but we'll have an artistic kind of love. Anger will be artistic for us. It will be artistic hatred, artistic fear, and so on. All of these things will be done artistically. There'll be a tremendous art and skill in them for us through the knowledge of Atammayata. ต่อไปนี้บวกหรือลบ positive เป็น negative จะไม่เป็นปัญหาแก่เราจะไม่ทำให้เกิดปัญหาใดๆแก่เราคือจะไม่เกิดสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ทั้งหมดเราก็จะมีชีวิตเย็นไม่มีร้อนเป็นชีวิตอิสระที่สุดฟรีที่สุดเราจะมีชีวิตที่สะอาดที่สุดอันนี้ก็พอแล้วเย็นที่สุดอิสระที่สุดสะอาดที่สุดนี่ก็พอแล้วคุ้มค่าแล้วที่จะมาศึกษาเรื่องอตัมมยตา So with Atammayata, the negative and the positive won't have any more power. And so none of these harmful conditions will trouble us again. They won't come over us and mess up our lives anymore. Through Atammayata, there will be this new life which is totally cool, no longer burnt up by
any of these harmful states. It'll be a life that's completely cool. It'll be a life that is truly free, a kind of freedom that has the highest and most and fullest meaning. And it'll be a life that is clean. There'll be nothing dirty or foul in such a life. This is enough to have a life that is cool, free, and clean. This is the fruits of Atammayata. นับว่าได้ผลคุ้มค่าแล้ว ที่อุตส่าห์มาศึกษาธรรมะ ธรรมะเพื่อจะให้ได้สิ่งที่ทำให้อยู่เหนือบวกเหนือลบ ขอให้ท่านมีความรู้สึกแจ่มแจ้งชัดเจนมาหาสิ่งนี้อย่าให้มืดมนว่าไม่รู้มาหาอะไรแต่ตามเห่อกันมาว่าดีที่สุดแล้วก็ไม่รู้ว่าดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนี่มาเอเชียมาศึกษาธรรมะนี่ต้องรู้ให้ชัดว่ามาเพื่อได้สิ่งนี้แล้วก็จะหมดปัญหาในชีวิตจะได้ชีวิตใหม่ขอให้สนใจถ้าปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จทั้งชุดแล้วก็จะได้สิ่งนี้โดยแน่นอน So if one has realized this Atammayata, then one has gotten back, or one has completely justified the time and energy one has put into coming here to study Dhamma. In coming here to join this course to study Dhamma, this Atammayata is what one is looking for. You may not have known this when you came, but this is what we're all in need of. The time, the energy, the money that we have spent leaving home, traveling around the world, is just in order to get Atammayata. Please stop just running around in hordes, all these tourists traveling around following each other from beach to beach, site to site, or even ashram to ashram, saying, oh, this one's good, that one's good, this teacher's great, that beach is beautiful, going around from the positive to the positive endlessly without knowing what is truly good. You ought to know that the reason that you have come to Asia and the reason that you've come here to study Dhamma is to get Atammayata. There's no need to continue chasing around after the good and the positive. The only thing we really need is this Atammayata. This is the only thing that can really make our trip, our travels, and our time worthwhile. To realize that Atammayata is the only thing that can justify all the resources we spend traveling around the world. ถ้าเรามีอาตัมมยตา เราก็อยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative ถ้าเราอยู่เหนือ positive และ negative เราก็อยู่เหนือโลกเหนือ universe เหนือจักรวาลไปเลยขอคิดดูโลกจะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างใต้จะไม่ทำปัญหาใดๆให้แก่เราไม่เป็นภาระหนักแก่เราไม่มีปัญหาแก่เราอย่างนี้ในภาษาธรรมะเรียกว่าเหนือโลกอันตรามันเด่นเหนือโลกความรู้เรื่องอตัมมยตานี่ช่วยให้เราอยู่เหนือโลกคืออยู่เหนือปัญหาแห่งชีวิตก็แล้วกันนั่นแหละคือโลกเราจะอยู่ในโลกที่ไม่มีปัญหาแก่เราเลย If we understand Atammayata,
then positive and negative have no more influence. And then we're above all the world. Instead of being trapped within the world, always being squeezed and oppressed by the world, when we're freed of the positive and negative, then we're above the world. We're above the entire universe. The whole world and universe is beneath our feet. That means that it's under us, and so it doesn't have any ability to cause us problems, to make trouble for us. In Buddhism, this is called the ultramundane, to be above the world, to transcend the world. We may still be living in the world, but we're above it, because Atammayata frees us from the values of positive and negative, which trap us in the world. And so this Atammayata is what gives us a whole new kind of life, a life that's completely cool, because it's no longer troubled and hassled by the world. ดีหรือชั่วบวกหรือลบได้หรือเสียแพ้หรือชนะทุกคู่ทุกคู่แพ้ opposite ทุกคู่มีแต่ในโลกเท่านั้นมีแต่ในโลกเท่านั้นเหนือโลกไม่มีเมื่ออยู่เหนือโลกได้แล้วก็ไม่มีแพ้ opposite บวกหรือลบที่จะรบกวนเราเนี่ยมันสรุปความได้อย่างนี้ Good and evil, happy and sad, right and wrong, winning and losing, getting and missing. All of these pairs of opposites exist in the world. Only exist only in this world. The world is full of these pairs of opposites, these dualities. But above the world there is no duality. There are none of these opposites, none of this good and evil, none of that positive and negative. So above the world, we're free of all these dualities that trap us when we're in the world. ขอท่านพยายามประสบความสำเร็จในการมีอาตัมมยตาถ้าการศึกษาหรือการปฏิบัติในเซสชั่นเดียวไม่สำเร็จท่านก็พยายามต่อไปกี่เซสชั่นก็ได้จนได้ประสบมีความมีอาตัมมยตาเรื่องก็จะจบในการเป็นมนุษย์ So we encourage you to do your best in order to be successful in having Atammayata, to do what is necessary so that there is Atammayata. If keep working on it. If in one session one isn't yet successful, well then that's okay. Continue in the next session and keep working on it until there is Atammayata that can free us from all the positive and the negative. Through the practice of anapanasati, if we practice anapanasati completely, in all respects, correctly and successfully, then this practice of anapanasati, mindfulness with breathing, will allow us to be successful in acquiring, in living with Atammayata. วันนี้เวลาก็หมดแล้วยุติการบรรยายแล้วก็ขอบคุณที่เป็นผู้ฟังที่ดีพูดมากไปหน่อยต้องอดทน Once one is successful in Atammayata, then one will be a complete human being. One will have fulfilled the potential and meaning of being a human being. We won't just be semi-human, but will be fully human
with Atammayata. So this has used up the amount of time we set aside for today, and we'll end the talk now. Thank you for being very good listeners to a rather long talk. That's it for this morning's meeting.